Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Na gauna ni veivakarautaki ena masu ena loma ni dua na aua mai na 11 ena 12 na kaloko Moniti ki na Vakarauwai. Na isevu ni noda vanua ena Mai TV studio ena mataka vinaka edaidai, sa kidavaki na noda bula kece sara. Eda sa sema tale tiko mai, nanamaki tiko mai na gauna vinaka oqo. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, kidavaki na noda bula kece sara na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava meu vakabula ena bula ni noda veiliutaki, na noda matanitu lomani vinaka o Viti. Turaga na President, nona matavuvale, turaga na Prime Minister, nona matavuvale, Cabinet Ministers, o ira na to ni veisaqa, vakakina na vunivola tudei ni veitabana kece sara, CEO ni veitabana, private sectors, na veibisinisi kece sara. So era dau sema tiko mai ena gauna nanamaki oqo na 11 ena 12. Ena program vinaka oqo e vakatokai tiko na Miracle Do Happens. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi na bula ni veiqaravi na veiyasana e 14 e Viti vei ira na turaga ni noda vanua, veivanua kece sara eda sema tiko mai kina. Veiyanuyanu, na veikorokoro. Keda na sema tiko mai na yatu Lau. Nanamaki tiko mai na gauna vinaka oqo. Vanua sa sema tiko kina na buturara ni veiqaravi ena walesi. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena vanua, yanuyanu Vanua Levu, vei ira na kena yasana e tolu, Bua, Cakaudrove, Bua, Macuata, vakakina ena yatu Lomaiviti, ena veiyatu yanuyanu mai Kadavu, Yasayasa Moala, vei na yatu Yasawa. Vakakina ena colo, na veikorokoro e Viti Levu kei na kena veiyasana kece sara. Ena mataka ni siga vinaka edaidai sa kidavaki na noda bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecava na veisoqosoqo lotu kece sara. Eda nanamaki tale tiko ga mai ena mataka ni siga vinaka nikua, na veimatalotu kece sara vaKarisito. Eda dau nanamaki tiko mai na gauna vinaka oqo. E sobe tale mai ga vei keda, eda dau veitomani tu mai na veimasulaki ena veiulutaga kece sara e dau qaravi tiko yani ena aua ni veimasulaki oqo. Sa vakavinavinakataki na noda dau sema tiko mai ena kena tomani tiko na cakacaka vinaka oqo, na cakacaka ni veiqaravi. Nodra nanumi tu na wekada era sotava tu na dredre, na tavutu, na tao. Baleta na levu na icolacola, eda na cici na mawi, na matau, cici cake, cici sobu. Ia na noda vinaka e tiko ga vua na Gone Turaga o Jisu. Ena vanua e tao kina na tamata qai dau cakacaka mana kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa kidavaki na noda bula kece sara. Mataka ni siga vinaka edaidai, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Not forgetting those who are tuning in live as well this morning, non-believers or non-iTaukei speakers. I take this time to welcome you all in the mighty name of Jesus Christ, this 1 hour of prayer for the program that we call Miracles Do Happens. Tune in live, as you tuning in live today with faith. Believe that the Lord Jesus Christ can heal you. The Lord Jesus Christ can restore your family. The Lord Jesus Christ can provide for you only if you believe this wonderful morning. So I take this time to welcome you all, even those who are tuning in live from the other areas, those who are tuning in live from abroad. Levu era dau sema tiko mai na veivanua tani eso. Au sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na noda bula kece sara ena yaca talei, na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. I take this time to thank the director for Mai TV, Mr. Stanley Simpson, and the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, and also the General Superintendent for the New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, for putting up this program that happens from Monday to Saturday every day, from 11 to 12 o'clock, for allowing senior pastors, allowing men of God to come and sit in this platform to serve the nation, to intercede on behalf of those who are faced with difficulties and hardships in life, and for them to realize and to know and understand that their goodness is in the Lord Jesus Christ this wonderful morning. Au taura kina na gauna vinaka oqo meu veikidavaki kece sara kina vei keda ena mataka ni siga vinaka nikua. E ka taleitaki tale ga meu kidavaka na nodrau bula e rua na italatala qase, rau gole sara mai na yasayasa vaka-Ra. All the way from the west, right here in Suva, this wonderful morning from 11 to 12 o'clock for the 1 hour of prayer. And I would like to welcome them in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Senior Pastor Apenisa Naceuceu and Senior Pastor Elami Mali, all the way from the west. So I'll give this time to them. Au na solia na gauna vinaka oqo me rau vakabula mada ga yani ena mataka ni siga vinaka edaidai. E rawa ni rau tiko rawa nikua, rau na vakamacalataki rau mada ga na vanua rau veiqaravi kina, koro rau cavutu mai kina, ni bera ni tekivu tiko vei keda na masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Talatala qase Epenisa. Praise the Lord, turaga vinaka, vakavinavinakataka vakalevu na Turaga na mataka ni siga nidai. Hallelujah. Loma na mataka ni siga nikua, rawa ni digitaki tu na noqu bula na mataka nikua. Mai qarava na veitokani tu ga vata kei iratou na tamata ni Kalou. Kena mai masulaki tu na noda vanua, ka masulaki tu na veigagadre eso. Ni gagadre tu mai kina lewe ni vanua na mataka ni siga nikua. Au cavutu mai na koro na Saucoko, Colokai Navosa. Hallelujah. Mataka ni siga nikua, au vasu i Naivicolo ni Buketailevu. Au tu sara i Yasau i Rara. Au veiqaravi tiko mai na wasewase mai na Ba Central ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Hallelujah. Talatala qase Mali. Praise the Lord, ni sa bula na veiwekani ni vakatudaliga tiko mai ena program oqo ena mataka ni siga nikua. Au vakabula, vakayadra tiko yani ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataka tale ga na Kalou na opportunity e soli me rawa niu bau veiqaravi kina na vatavata oqo. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinakataka kina na Kalou, vaka kina na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu ena opportunity totoka oqo. Vakacola muni koto ya ena Muaira ni leda vanua, veikidavaki koto ya ina siroaro vinaka nikua. Au yaca boto i Lami Mali, i luve ni Sabeto, i vasu muni ga i Sabeto. Hallelujah. Qu tori sara i Nabaravi na korotubu, e va koto ya luve, sa rua koto vei au, au qi vakavinavinaka vua na Kalou ni qu veiqaravi koto ina Vuda Zone ina siroaro vinaka nikua. Qi vakabautia eso vei kemu e vakarorogo me, vakatudaliga me, gagadre me, kerekere me. Vakabautia ni Kalou ena sota ga ena lemu gagadre, lemu kerekere, lemu tagi. Koya na iVola Tabu ni Kalou oqo e dau tavoya na wai ni mata kece ga. Hallelujah. E sega tale ga ni dua na ka e dredre vua. Vakanuinui vinaka koto na lewe na aua vinaka ni masu na siga levu nikua, ni na veisotavi koto kei na Kalou cola ina leda siroaro vinaka nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Naba ga ni talevoni eda na sema tiko mai kina, sa tiko qori na noda screen. Landline, 3317199, Vodafone 9274877, Digicel 7243909. If it happens that your call cannot come through, kevaka e sega ni rawa ni curu rawa mai na nomuni qiri, dua tale na rumu ni veimasulaki e standby tu mai na 7 ina 5 na kaloko. 7 na kaloko na mataka lailai ina 5, naba ni talevoni na 3317198, 3317199, Vodafone 9274877, Digicel 7243909. Me vaka ga na kena ivakarau ena mataka ni siga vinaka edaidai, ena masulaki tiko vei keda na noda vanua, na noda matanitu, na noda vanua vata kei na lotu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, ni bera ni ciqomi tiko na qiri kei na gagadre ni veimasulaki mai vei keda na lewe ni vanua eda sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au na kerei rau na italatala qase me tekivu sara vei keda na masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni na mataka ni siga nidai, dua na mataka ni siga vou ko ni digitaka, ko ni vakarautaka Tamaqu me vaqo na kena rairai. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu Turaga nomuni Yalo Tabu na mataka ni siga nidai. Veika kece ko ni tuvana vakamatau Tamaqu me mai vaqo na kena rairai na mataka ni siga nidai. Turaga vinaka vakalevu, ulutaga dau cabori tiko vei kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai, na kena imatai Turaga neimami vanua. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga na vanua o Viti na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Yasana 14 neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa laveta vei kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai, na kena veiyasana taucoko sara Tamaqu na mataka nikua. Tekivu mai Tamaqu na mataka nikua Turaga mai Vanua Levu Turaga, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu Turaga na Yatu Lau na mataka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu na Sana o Ba, na Sana o Ra na mataka ni siga nikua, Nadroga kei Navosa. Vinaka vakalevu Namosi, vinaka vakalevu Serua Tamaqu na mataka ni siga nidai Turaga. Masulaki vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu mai Kadavu, vinaka vakalevu mai Lomaiviti na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Naitasiri Turaga mai Tailevu, vinaka vakalevu mai Rewa. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cabora vei kemuni Turaga na mataka ni siga nidai Turaga. Ni qai vakacoka, ni veisereki na noqu Turaga, ni veivakabulai neimami vanua Turaga na mataka nikua. Nodra bula veituraga bale taucoko sara na mataka ni siga nidai, au sa masulaka vei kemuni Turaga, vinaka vakalevu. Matanitu e tolu Turaga na mataka nikua, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. O ira na kena dauniveiqaravi na noqu Kalou na mataka nikua, o ira veiliutaki kina Turaga na mataka nikua. Na veitokatoka, na veimataqali, na veiyavusa na noqu Turaga na mataka nikua. Turaga, au sa masulaka vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu kemuni na veisereki, vinaka vakalevu kemuni na vakacoka na noqu Turaga na mataka nikua. Ni sereka na ivesu neimami vanua Turaga na mataka nikua Turaga. Na icakacaka ni butobuto, na icakacaka ni vunica na noqu Turaga na mataka nikua. Na qaravi Kalou matakau, na qarava Tamaqu na vanua, na qarava Tamaqu na veika buli ka sega ni qaravi kemuni na dauniveibuli na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu na cakacaka yaco, ni veisereki na noqu Kalou na mataka ni, na ivesu. Yalo ni veivakatotogani, cakacaka ni butobuto. Yalo ni basulawa Turaga na mataka mataka nikua Turaga, na yalo ni veivakamatabutoataki Tamaqu na mataka nikua, na ivesu na mataka nikua, vesuki tu na iTaukei, na ivesu ni gunugunu yaqona, na ivesu Turaga na mataka nikua ni vakavanua, na ivesu Turaga e kauta mai Tamaqu na dravudravua, kauta mai na leqa, kauta mai Tamaqu na caca veiwekani na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me keimami lako tani mai na ka makawa, lako tani mai Tamaqu na qaravi vu, lako tani mai Tamaqu na mataka ni siga nikua Turaga, na veika e vesuki tu na neimami bula Tamaqu, vakataotaki keimami me keimami raica na vinaka na mataka nikua. Turaga au sa masu na mataka nikua na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na yaca ka tucake tale, tucake kina na vamalai, ka rogo kina na didivara, lako kina na lokiloki Tamaqu, e sega ni veisau na yacamuni Jisu. Me na tekiduru kina veiduru vakadua kece ga, na vakatusa na me kece ga. Ni sa i kemuni ko Jisu Karisito, Luve ni Kalou bula na mataka nikua. Turaga au sa masulaka vei kemuni. Neimami vanua Tamaqu au sa levu na qeteqete ligamuni Turaga. Me bula na vanua o Viti Turaga na mataka nikua. Me ra bula na kawa iTaukei na mataka ni siga nikua Turaga. Ni lomana neimami vanua na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Levu na ka era vakacalakataka neimami qase. Levu na ka Tamaqu era sega ni dina kina Tamaqu na nodra qaravi kemuni Turaga. Ni qai vosoti ira Tamaqu na mataka nikua. Ni kakua ni curuma neimami vanua. Vakabula na vanua oqo na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Masulaki vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu nomuni na vakacoka, nomuni na vakatakilai kemuni Tamaqu ni tiko vei kemuni na lewa na noqu Kalou na mataka ni siga nikua Turaga. Na veiyanuyanu taucoko sara, na iqoliqoli, vinaka vakalevu. Na veicakau Turaga na mataka nikua, na veitokaitua, na veidelana. Vinaka vakalevu Turaga au sa masulaka vei kemuni, veitokaitua taucoko sara Turaga. Mai baravi me yaco sara ki na colo Turaga na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga au sa cabora vei kemuni. Ni qai maroroya, ni qai viribati neimami vanua na noqu Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga kemuni, ni qai cakacaka yaco Turaga, baleta nomuni vosa e kaya na Same 24 na tikina e 1. Ena i Jiova ko vuravura, na veika kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina na mataka ni siga nikua Turaga. Na vanua o Viti e nomuni na mataka ni siga nidai. Kemuni ko ni tauyavutaka, o kemuni ko ni bulia na noqu Kalou na vanua oqo. Ka nomuni vosa, o iko na vanua, vanua. Vakarorogo ki na vosa i Jiova na mataka ni siga nidai. Turaga vinaka vakalevu. Aleluya. So na tamata Tamaqu me rerevaki kemuni. So na tamata Tamaqu me veiliutaki vakadodonu. So na tamata Tamaqu me rerevaka Tamaqu na mataka nikua. Na nomuni vosa na noqu Kalou na mataka nikua. O ira veiliutaki tu Turaga na mataka nikua me ra rerevaki kemuni, me ra kila ni sega tale e dua na Kalou. Sa i kemuni ga ko Jiova ni lewe vuqa na mataka nikua. Turaga, cakacaka yaco neimami vanua na mataka nikua. Bula neimami vanua. Me ra qaravi kemuni vakaloa vakaidina Turaga Jisu. Ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, vakamalumalumutaki na ivesu. Vakamalumalumutaki Tamaqu na cakacaka ni butobuto. Na mataka ni siga nikua Turaga, kemuni mo ni basika, kemuni mo ni vakatakilai kemuni Tamaqu na mataka ni na duidui, na veiyalo cala kece ga Tamaqu, na yalo ni veicati, yalo ni visivisivi, na sovasova yaqona, caka isausau. Talaraki laivi na noqu Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu, veisereki, veivakabulai neimami vanua na mataka nikua. Me rokovi, me dokai ka vakacerecerei tiko na yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami cabora vei kemuni na neimami matanitu ko Viti. Keimami cabora na bula ni veiliutaki, Turaga na peresitedi, bula ni retired Jioji Konrote, keimami sa masulaka na nodra bula ena itikotiko e valelevu, keimami sa kaciva na nomuni kaukauwa, na nomuni Yalo Tabu, na vuku, na yalomatua, na vakatulewa dina, na vakatulewa dodonu e savasava, na kena ilumu na noqu Kalou, ni boroya nodra bula nomuni dra, mai drau ni uludra ki na qeteqete ni yavadra. Na bula vinaka, na bula kaukauwa, na vakatulewa matau, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, keimami sa masulaka tale ga nodra bula na turaga na Prime Minister, nodra matavuvale, kei na valenivolavola era veiqaravi kina, vakauasivi Turaga, na kena icola ivuataki tu na neimami vanua, na kena bula ni vakatulewa. Keimami sa masulaka na nodra bula Turaga. Na bula nei Voreqe Bainimarama, keimami sa kaciva Turaga na vuku, na yalomatua, na katuba tatadoladola ki na nodra bula na noqu Kalou. Baleta kemuni rawata na ka kece ga. Kemuni lewa na ka kece ga. Kemuni vakataudeitaka tale ga na ka kece ga ena nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nodra bula kei na line up kece e 12 Turaga na cabinet ministers. Keimami sa nanumi ira vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Sega ni guilecava Turaga na ciwa na ivukevuke ni ministers, 21 na permanent secretary. Ena loma ni neimami matanitu keimami sa cabora vei kemuni. Sega ni guilecava na speaker ni bose lawa na to ni veisaqa, kei na kena veiliga kece sara ni veiqaravi ena loma ni veiministries ena loma ni neimami matanitu. Noqu Kalou, nomuni vosa e kaya vei keimami na Same 33:12, ni kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali kemuni digitaka me nomuni votavota. Turaga, ko Viti me votai me nomuni. O Viti me nomuni ena mataka ni siga edaidai. Baleta na lewa dodonu duadua e drodro mai vei kemuni. Na lewa matau e savasava, e dina, e kaukauwa, e drodro mai vei kemuni. E kaya na dina ni nomuni vosa ena Aisea na kena wase e 9, na tikina e 6: Ena sucu mai e dua na gone, ena sucu mai mai e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa. Na matanitu kece ga e tu ena usouso ni domona. Turaga noqu Kalou, e kaya na dina ni nomuni vosa, all governments will be upon his shoulder. Turaga, keimami sa masu vei kemuni, na matanitu ko Viti ki na qeteqete ni ligamuni, baleta na ligamuni se bera vakadua ni lekaleka, na daligamuni se bera vakadua ni didivara. Keimami sa masulaka, kaciva na matanitu oqo me vaKarisito, me vaKalou, me veiliutaki kina na Kalou levu na Yalo Tabu. Ena loma ni palimedi ni toso, ena loma ni veiministry ni toso. Keimami sa masulaka tale ga na vei essential services kece ena mataka ni siga edaidai. Komada ni mataivalu kei na kena liga ni veiqaravi, na liga ni wau ni neimami matanitu. Na komisina ni ovisa, na noqu Kalou, keimami kila ni tiko vakavuli mai Bolatagane na gauna oqo. Keimami sa masulaka nodra bula kei ira kece na veivukevuke kece ni komisina ena mataka ni siga edaidai, na liga ni lawa ni neimami matanitu. Vinaka vakalevu Turaga na mataivalu e wai, vei ira na kena komada Turaga, na komada ni navy Turaga ena mataka ni siga nikua, kei na liga ni veiqaravi ena mataivalu e wai. Na ovisa ni vale ni veivesu na kena komisina, kei na liga kece sara ni cakacaka ena veivale ni veivesu kece sara e Korovou, na noqu Kalou. Vakakina Turaga e Naboro, mai Natabua, e Vaturekuka sara mai Labasa. Vakakina Namosau, sega ni guilecava mai Levuka, kei na kena veivale ni veivesu tale eso era sa nanumi, na noqu Kalou, ena mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecava tale ga na vale ni bula Turaga, na kena liga kece sara ni veiqaravi. Na Turaga na minisita ni bula kei na kena veitarataravi sobu Turaga, na veivuniwai kece ena veivale ni bula lelevu na neimami vanua. Turaga na MS Turaga, ena CWM, na private hospital tale ga, na vei private hospitals kece Turaga, na vei divisional hospital. Keimami sa nanumi ira ena mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecava Turaga na liga ni cakacaka. Vosoti tu na kana vakaca, na oca, na moce vakaca ena lomaloma ni bogi, na noqu Kalou. Keimami sa masu kerea na nomuni kaukauwa, baleta ko Viti, baleta na liga ni lawa, baleta na liga ni veiqaravi vale ni bula. E gadreva na liga e kaukauwa ka sega ni wada mele vakadua ena dua na gauna. Sa i koya na ligamuni matau sa dau dina, na neimami Kalou, ena siga levu ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakayaco ka. Boroya na liga ni veiqaravi, loma ni palimedi ni toso kina. Ke dua Turaga me vakacecebuetaki na nona drotini. Ke dua me toso ena loma ni veiministry. Ke dua me vakadinadinataki koya, me vakacuva ulu kece na tamata, me vakarokoroko vei kemuni. Baleta nomuni vosa e kaya vei keimami na imatai ni Samuela 2:30, au na vakarokorokotaki ira ga era sa vakarokorokotaki au. Keimami nanuma neimami matanitu me rokovi, me dokai kina na yacamuni, Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, a cabori vei kemuni Tamaqu na lotu sa koto na neimami vanua. Vinaka vakalevu na Kalou na veitabana kece sara vakalotu vaKarisito. Ko ni sa vakatara, ko ni vakaduria na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Na tabana levu ni lotu Wesele, lotu ni Kavitu, tabana ni Ekalesia na lotu Katolika, vakakina na All Nation na Kalou, na CMF. Sa cabora vei kemuni New Methodist Christian Fellowship, na veitabana kece sara, sega ni cavuta rawa na Kalou na veiyaca ni lotu na Kalou. Kemuni sa solia na kena isolisoli, na liga ni veiqaravi, ko ni sa kaciva na kena veiqase levu, kaciva na kena veiperesitedi na Kalou, na kena italatala qase ni veiwasewase ni veivalenilotu, o ira na kena italatala, o ira na qase ni lotu, o ira na ivakatawa na Kalou. Vakakina vei ira na radini talatala na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai, na kena liga ni veiqaravi vei ira na tabana ni tabagone na Kalou. Sa cabora na nodra bula na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai ki vei kemuni na Kalou. Na bula ni veiqaravi ko ni veikacivi kina, na cakacaka ni vakalesu yalo vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Qori sara ga na kena inaki na Kalou. E sega tale ni dua na inaki ni kena mai kacivi na neimami bula ena cakacaka ni vakalesu yalo ga vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Sa cabora na Kalou na veibula kece sara. Cabora na Kalou na bula ni veiqaravi vei ira na kena veiliutaki, na veitabana ni veivalotutaki na Kalou. Kena kacivaki tu ga na nomuni rarama. Vakararamataki na vanua e butobuto, na vanua e sukusukura, me na vakalogaloga vinakataki. Me ra na vakabauti kemuni o ira na se sega tu ni vakabauti kemuni. Ena Joni 3:16, era na sega sara ni rusa o ira era vakabauti kemuni, me ra rawata kece ga na bula tawamudu. Keimami na cavuikalawa yani na Kalou ena talairawarawa, na yalodina ni veiqaravi. Keimami kakua ni nanumi keimami vakai keimami. Nomuni vosa vei iratou na tisaipeli: O koya sa vakamuri au me kakua ni muria na lomana, me colata na nona kauveilatai ka muri au. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka sou levu ni veiqaravi. Ia levu na gauna keimami taura tu ga vakamamada. Levu na gauna keimami raica sobu tu ga na Kalou. Ia na Kalou, na mataka ni siga vinaka edaidai, tou sa gusui keimami kece sara na Kalou ki na itikotiko vakaturaga e lomalagi, na kerea na veivosoti, na vuku ni bula ni talaidredre. Levu na ka sa mai vakacalakataki na loma ni lotu na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka, era sa sega ni maroroi na nomuni qele ni sipi Tamaqu. Au sa cavuta na qaqa ni masu ena mataka ni siga vinaka edaidai na Kalou, ena yaco na nomuni veivakasavasavataki, na nomuni veivakarautaki na loma ni soqosoqo lotu vaKarisito kece sara e Viti. Me keimami nanuma na itavi keimami sa kacivi kina. You have given the authority to your disciples and we receive the same authority right here, right now, oh Father God. The authority to go and preach the gospel. Those who believe must be baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you, Father God, for your reassurance. You also said that you will be with us till the end of days. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu na nomuni veiliutaki. Kemuni na veivakaukauwataki, na dusia tiko na gaunisala ni veiqaravi me keimami na muria na Kalou, me cecebuya tiko ga kina na kuila ni veiqaravi na lotu i Jisu Karisito ena vakataotioti ni gauna keimami sa kacivi kina na Kalou. Ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veiyalo kece sara era na lesu vei kemuni. Au sa kaciva na veiyalo kece sara na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Liga ni veiqaravi, na veivale ena curumi, me wasei kina na nomuni vosa. Na vanua keimami na duri kina na Kalou me na vunautaki na nomuni vosa. Keimami na sega ni vakayalovinakataka na tamata na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ena vunautaki vakadodonu na nomuni vosa. Me ra vakabulai na luvemuni, me ra lesu kina na nomuni loma ni bai. Me ra vakadinadinataka na Kalou. Me ra na kila ni dua na ka era nanamaki tiko kina, nona lesu tale mai na luvemuni o Jisu Karisito. Me mai kauti ira na nodra tamata, sega ni duka se sasalukiluki na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka solevu ko ni sa kacivi kina ena neimami bula. Kemuni tukuna vei Isikeli, Isikeli, uvuca tiko na davui. Ke ra mate, na nodra dra ena sega ni tarogi vei iko. Ia kevaka era mate o sega ni uvuca na davui, na nodra dra ena tarogi vei iko. Ena tarogi ki vei keimami na Kalou na nodra dra. Baleta ni keimami mai vakacalakataka na kaci ko ni kacivi kina ena neimami bula. Nodra vakalesui tiko na yalo vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. E reki o lomalagi Tamaqu, e reki na veiagilosi ni lomalagi. Ni dua mada ga na yalo e lesu vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Kemuni tukuna na vola nei Paula vei Timoci, Timoci, na ogaoga ni lotu sa yaga sara, na ogaoga vakayago sa yaga sara vakalailai ki na bula oqo. Ia na ogaoga ni lotu sa yalataki kina na ka ni bula oqo, bula tawamudu na bula sa bera mai. Tukuna na Gone Turaga o Jisu vei Pita, Pita, e a drau na kena isau ena bula oqo, bula tawamudu na bula sa bera mai. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni na solia na kena yalo. Vinaka vakalevu na Kalou ko ni na solia na bula ni neimami lomani kemuni dina. Ka lomana na nodra bula na qele ni sipi era sa yali tu, era sa lako sese tu. Me ra vakalesui na nomuni loma ni bai na Kalou, me rawa ni ra vakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veilumuti. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu, na nomuni veiliutaki ena veimatalotu kece sara. Sa gadrevi na veitauriliga. Cavuraki laivi na Kalou na veisei vakamatalotu. Cavuraki laivi na Kalou na veiduidui eso. Au sa cabora na Kalou na veimatalotu, na lotu vaKarisito kece sara, na liga ni veiqaravi, na duavata na Kalou. Baleta ni tiko na duavata, e dau kaciva na nomuni veivakarautaki, na nomuni veivakalouvinakataki na Kalou. Ena vakataotioti ni gauna keimami sa bula donuya. Vinaka vakalevu na Kalou na isau ni masu na mataka nidai. Sa ciqomi na isau ni masu kece sara baleta na vanua, na neimami matanitu lomani o Viti kei na kena lotu na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, ciqomi na vakabauta, na vakavinavinaka. Keimami cuva ka masu. Sega na yaca tani, na yaca talei, na yaca ni bula. Yaca i Jisu neimami Turaga, sa yaca me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Au taura na gauna vinaka oqo, au veikidavaki tale vakadua vei keda kece sara ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni waraki tiko na qiri ena yaco tiko mai ena vuku ni gagadre ni veimasulaki. Tou sa tu vakarau na italatala qase, veiqaravi ena mataka nikua, me na ciqomi na nomuni qiri, yaco tiko na veimasulaki ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni bera ga ni ciqomi na qiri ena mataka ni siga vinaka nikua, keitou na veivakayaloqaqataki ga. Dua iko o sema tiko mai ena mataka ni vinaka nikua, tiko na gagadre, tiko na tavutu, na tao, tiko qori na naba ni talevoni. Qiri mai. Na Kalou oqo, ena sega ni sotavi na nomu masu, na nomuni gagadre ena neitou qaqa ni masu na italatala veiqaravi ena mataka nikua. Ena veisotavi na Kalou ena levolo sara ga ni vakabauta. Kemuni dabe kina ena mataka nikua, iko na qiri mai kina, cavuikalawa mai kina, soli mai kina na nomuni gagadre. Vakabauta na wekaqu, na Kalou oqo na Kalou dau rogo masu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni bera ga ni tekivu vei keda na masu, e dua na italatala qase, talatala qase Mali. Veibolei vakalevu dua na tukuni yalo ni veivakabulai ni Kalou na turaga na nomuni tu. Ke dua e vakarorogo tiko mai nikua, na tautauvata na nomudrau tukuni yalo. Me rawa ni vakadinadinataka na yalodina ni Kalou oqo, na nona dau rogoca na noda masu. Ena vuku ni nona veivakabulai mai Niusiladi sara, kemuni a tiko ni Viti. Na gagadre ya. Ni rawa ni wasea mada ga vakalekaleka ni bera ni tekivu vei keda na iyau ni veimasulaki ena mataka nikua. Praise the Lord. Vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai. macawa sa oti ena bogi ni Vukelulu ena online cell. Au a tukuniyalotaka tiko kina na ka ka cakava na Kalou ki na bula nei tamaqu ena 2018. Haleluya. Tamaqu sa macawa tolu ena life supporting machine ena Middlemore Hospital mai Okaladi. Ka au a tukuniyalotaka na ka kece me baleta na noqu ilakolako. Ka na gauna au sa yaco kina i Okaladi, niu raici koya, kau sa sega mada ga ni tauri koya rawa. Baleta na kena irairai sa veisau, ni a tukuna vei au na vuniwai, na nodratou sa maximize taka na wainimate, na nodratou saga me ratou revive taki koya kina. Ni vakamacalataka vei au vuniwai ni nona organs kece sa fail. E via voleka ni, o kila, e via vitu na misini era duri vakavolivoliti koya na siga ya. Ka sa latilati drokadroka tu na tamaqu na siga ya na gauna au yaco yani kina i Okaladi. Ia mai ratou sa via kaya tiko na vuniwai, sa yaco sara ga i ka na kaukauwa ni veiqaravi vakavuniwai. Ya sara ga na ka ratou kaya vei au na vuniwai. Vitu na misini sa. Vitu na misini sara ga sa tosoi koya. Haleluya. Praise the Lord, e. Qai kaya vei au na turaga na vuniwai na siga ya mai Middlemore ni eratou vakabauta, only God can perform miracle. Haleluya. Eratou sa solia kece na nodratou vinaka taucoko, na nodratou kila, na nodratou igu me revive taki kina na bula nei tamaqu. Sa sega ni dua na ka e effect rawa mai na wainimate kei na nodratou kila. Haleluya. Ia na siga ya, au yaco yani, au kele ga yani rara ni waqavuka, au yaco ina Middlemore Hospital. Au sa kerei iratou sara ga me dua na masu. E via 5 beka ga na miniti na noqu masu na siga ya. Ni oti na noqu masu, keitou se qai veitalanoa tiko, se bera ni oti e 2 na miniti na neitou veitalanoa vata kei na vuniwai na nasi, sa taqiri tale na noqu talevoni. Sa qiri tiko yani na noqu qase levu vata kei na noqu radini qase levu. Ena timing mada ga ni Kalou ena gauna rau qiri yani kina. Haleluya. Praise the Lord, e? Amen. Qai kaya mai vei au na qase levu ni rau a dabe tiko ena seawall mai Suva, rau qai vakanananu tiko yani ena noqu ilakolako i Niusiladi ena siga ya. Rau mani kerea me dua na masu. Au sa kerea sara ga, qase levu, kemuni sa rawa ni masu mai. Veiwekani, e sega ni 5 tale na miniti na nona masu na noqu qase levu. Vakasamataka, na tolu na macawa oqo, eratou vukici koya, eratou laveta na ligana, eratou laveta na yavana, na ka kece sa misini ga, na ka kece e caka vei tamaqu ena dela ni nona idavodavo. Veiwekani, na ka veivakurabuitaki qai cakava na Kalou. Ni oti na masu ya, mai na seawall, mai Nasese, e Suva. O yau duri sara tu ena yasa ni nona idavodavo na tamaqu ena Middlemore Hospital mai Okaladi. Ni oti, ni cavuka oti na masu ya, au sa kacivi tamaqu ena noqu ikacikaci ga vakanadi, vakasabeto, au kacivi koya vakatolu. Vava. Vava. Au kacivi koya na kena ikatolu, vava. Sa vuki na tamaqu. Sa vuki mai na turaga na vuniwai, sa mokoti au vata kei na nasi. Eratou sa kaya vei au, matai ga ni vosa e lutu mai na gusudrau. This is miracle. We've been doing all this for the past 3 weeks. Hallelujah. Keirau vukici koya, ka kece e caka vei koya. Ia ni oti ga e dua na masu, sa vuki na tamaqu. O yau veiwekani, au siga 10 ga mai Niusiladi. Au biubiu mai Niusiladi ena ika10 ni siga. Qai ikavitu ni siga o tamaqu sa vodo tale na roaming chair. Me sa cowiritaka tale na ward mai Niusiladi. Eda biu tiko qo e dua na vuniwai, kila tiko o koya na cava au kaya tiko ena mataka nikua. Ni sa cakacaka mana na Kalou ena loma ga ni dua na gauna lekaleka ya. Noqu Kalou oqo e taura ga na bula ni vakabauta. Na masu e cici yani ena Sese seawall mai Suva, ena Whaling seawall. O yau vakabauta mai Okaladi, na Middlemore Hospital, na Kalou e cakacaka mana vei tamaqu. Au via bolea kina e dua na bula. Davo tiko beka mai valenibula, se ko davo tiko mai vale. Se dua na wekamu iko vakarorogo tiko na siga levu nikua. Ko taura tiko na nomu talevoni, se ko dabe tiko ena mata ni dua na television ena mataka ni siga edaidai. Kevaka sa rawa ni cakava vei au, e rawa ni cakava tale ga vei iko. Praise the Lord. Vakabauta ga ena siga levu nikua, because miracles do happen. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu talatala qase. Vei keda kece sara na sema tiko mai na mataka nikua, tukuni yalo ni qaqa. Ni vakarorogo tiko mai, dabe tiko na italatala qase, sega wale ga ni mai veiqaravi tiko, mai veiqaravi tiko ni dua na ka. Keitou sa vakadinadinataka kece ni Kalou oqo na Kalou cakacaka mana. Vanua sa yaco kina na kila vakatamata, na kila vakavuniwai, nomu tavutu, nomu tao, vakabauta ena mataka vinaka nikua. Ni vakarau qiri mai, vakarautaka na nomu, vakarau level sara ni vakabauta ena veisotavi kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai, because absolutely nothing is impossible with this God. Hallelujah. Tekivu vei keda na veimasulaki ena mataka vinaka edaidai, talatala qase Penisa, o William e gadreva me curu tale ena tabana ni ovisa. Dua tale ga na text e yaco tiko mai, tauvi cancer ni kete mai Lautoka. me ke rawa ni kerei na nona veivakabulai na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei keda kece sara, na marama beka se turaga e qiri tiko mai, e text tiko mai, ena tauvi kensa ni kete, e sega ni biu tiko mai na yacamuni, ia vakabauta na vanua iko vakarorogo tiko mai na mataka nikua, na Kalou e kila na veika kece sa rau lako curuma tiko. Vakabauta na isau ni masu ena mataka vinaka edaidai, na vakayaco ka na Kalou. Vinaka vakalevu talatala qase. Turaga, au sa ciqoma na mataka ni siga nidai, Turaga, na veivakarautaki, Tamaqu, na bula nei William ena mataka ni siga nikua, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, na application ni nona ovisa ena mataka ni siga nikua. Ciqomi nomuni favor, Tamaqu, ena mataka ni siga nidai, Turaga. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka yaco, Tamaqu, ena mataka nikua, me vaka nona vakabauta ka text mai kina, Tamaqu, ena mataka ni siga nikua, Turaga, ni qai sotava na nona bula nomuni cauravou, Tamaqu, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na matanikatuba e tadola, baleta ka nomuni vosa, Turaga, ena mataka nikua, ni kemuni na katuba, Tamaqu, ena mataka nikua. Dua na tamata na curu yani, na curu mai, na kua ni kakana tiko ga, Tamaqu, ena mataka ni siga nidai. Na katuba ni dolava, Tamaqu, sega ni dua na tamata na sogota rawa. Turaga, ni qai dolava na matanikatuba vei koya, Tamaqu, ena mataka ni siga nikua, me vaka na dela na nona vakabauta, Turaga. Ni qai cakacaka yaco na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na karua ni text ena mataka nikua, Turaga. E dua, Tamaqu, tauvi kensa sara tiko mai valenibula mai Lautoka, Tamaqu, ena mataka nikua. Gagadre, Tamaqu, na tagi ni mata ni yalo, Tamaqu, ena mataka nikua. Kemuni ko ni kila na noqu Kalou ena mataka nikua, Turaga. Ni qai curuma, Tamaqu, na vanua e davo tiko kina na nomuni vada, Tamaqu, se nomuni tamata ena mataka ni siga nidai. Au kaciva na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Weni kemuni keitou, Turaga, yaco kina vei koya na bula ena mataka nikua. Lord, by your stripes he is healed, oh, he is healed. In Jesus' name. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana, veisereki. Drugi laivi na mate, drugi laivi na mosi ena mataka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Ciqomi na sau ni masu ena mataka nikua. Rokovi, dokai na yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, dua ga na masu ni vakavinavinaka ni sa mai rawa e dua na cakacaka mai Nadarivatu. Au kila e dua beka na gagadre e yaco mai, sa mai masulaki, sa vakayaco ka kina na Kalou. Kena ikarua ga e tauvi au tiko na kara, ka au gadreva vakalevu na veivakabulai ni Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Haleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, keitou cuva ena vakavinavinaka vei kemuni ni kemuni sa takoso oti ena cakacaka ni gagadre cakacaka mai Nadarivatu. Vinaka vakalevu sara Turaga na ligamuni se bera vakadua ni lekaleka ena dua na gauna. Nomuni vosa e kaya vei keimami na neimami Kalou ni ratou le 10 eratou vukavuka era ko ni a vakabulai ira. E qai dua e lesu mai me mai vakavinavinaka. Sa vakavulici keimami na tamata lotu me keimami dau vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga ni sega vakadua ni guilecava nomuni tamata Turaga ni soli vei koya na cakacaka. E qai nanuma na Kalou ka dolava na cakacaka. Vinaka vakalevu sara Turaga ni ko ni na qai favour-taka, ko ni na qai doladolava tale na katuba ni cakacaka mai Nadarivatu, baleta ko i kemuni na katuba ni sega na katuba, o i kemuni na sala ni sega na sala. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na promotion ko ni na cakava ki na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na ikarua ni text e gagadre tiko mai Turaga, na kara Turaga e tauvi koya tiko ena mataka ni siga edaidai. Na mate oqo na noqu Kalou, keitou sa masu ena duavata nomuni tamata ena mataka ni siga edaidai. Iko e yalo ni veivakamaduataki, lako vagalala tani mai na nona bula. Na kuli vou ni solia vei koya ena mataka ni siga edaidai. Na dra talei ni Luve ni Lami tawacala me boroi kina na nona bula mai drauniuluna ki na qeteqete ni yavana. O, na yalo ni milamila, na yalo ni kara, vagalala tani, lako, biubiu right now in Jesus' mighty name. Keitou sa ciqoma na bula, ia me vakarokorokotaki kina na itaukei ni bula. Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na gagadre tiko qo, na noqu taxi permit, me vakarawarawataka na Kalou ena mataka ni siga. Dou toro toka mada ga na taxi, dua na wekada sa tiko na talevoni, sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Ni bula vinaka, Ratu, ni bula vinaka. Bula vinaka. Ni bula vinaka, na yaua ni masu qo, keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Na ka me masulaki na yavaqu. Ko beka ga ya Ratu, se dua tale na ka me masulaki? Na kete na kete qo e dau vuce so na gauna. Na kete qo e dau vuce so na gauna. Masulaki na yavamuni kei na ketemuni. Ia. Sa donu. Ciqoma na vakabauta, na vanua iko qiri tiko mai kina, kemuni qiri tiko mai kina, ciqoma sara ga na vakabauta. Kalou qo ena rawa ni vakayaco ka. Level ni vakabauta ni dabe kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Masulaki mada ga e rua na ulutaga ya. Rua na gagadre ya talatala qase. Turaga Jiova noqu Kalou, vinaka vakalevu na nona bula nomuni tamata e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Turaga, na mataka nikua kemuni ni kila Tamaqu na mosi e lako curuma tiko nomuni tamata na mataka ni siga nidai. Nomuni vosa e kaya na Aisea 59 na tikina e 1. Sega ni leqa ligamuni Tamaqu me dodo me veivakabolai. Dua ligamuni Tamaqu, sega ni dua na gauna me didivara na mataka ni siga nidai. Neimami ivalavala ca ga Tamaqu, tawasei keimami tani mai vei kemuni na mataka nikua Turaga. Nona bula nomuni tamata, o ko ni kila na mataka ni siga nikua Turaga. Cakacaka yaco ki na nona bula Tamaqu, mai na burudelena kei na qeteqetena yavana na mataka ni siga nikua. O iko mosi ni yava, o iko mosi ni duru, mosi ni kete na mataka nikua. Au sa vakaroti iko na yaca i Jisu. Biuta na bula qori, lako tani mai ki na nona bula na mataka nikua. Rusa laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu, ciqomi na bula, ciqomi na veisereki. Ena we ni kemuni koto Turaga. Bula kina ko koya Tamaqu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, ciqomi na bula veisau. Vinaka vakalevu Turaga, me na qaravi kemuni, me na vakasaqarai kemuni, me na vakaluci kemuni Turaga na mataka nikua. De dua beka Tamaqu sa malumalumu beka nona bula ni vakararavi kemuni Turaga. Kemuni ko ni vakatara eso na ka me lako curumi, me rawa ni vakasaqarai kemuni kina Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu, ciqomi na bula, ciqomi na veisereki na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na gagadre ni dua vei na taxi permit na mataka ni siga nidai. Masulaki vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Ni qai dolava na mata ni katuba. Ciqomi nomuni na veivakarautaki na mataka nikua. Na vanua e tiko kina na nona application Turaga. Ni qai biuta mai ki liu Turaga. Favour-taka na nona application Turaga na mataka nikua. Me rokovi na yacamuni na noqu Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na cakacaka mana, vakacoka, veivakabulai, veisereki, veisotavi na mataka ni siga nikua. Rokovi na yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Dua tale na wekada sa tiko na talevoni, ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Isa, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Isa, dua ga na kerekere mataka vinaka nikua. Au veiqaravi tiko na dela matavuvale. Ena gauna sara ga qo rau sa veiqaravi tiko na dela matavuvale. La sa vakanadaku tale na wekada ya. Tiko beka na gagadre ya talatala qase. Io, masulaki mada ga na matavuvale ya, dina ni mai cavuka koso na wa ni veitalanoa, ia na rawa ni tou na masulaka mada ga yani. Kena ikarua na torovi ni rabalavu, e tauvi au tiko e qo e Yalalevu sara mai Ba. Aleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, keitou sa duavata nomuni tamata ena siga levu edaidai. Mai Yalalevu sara mai Ba na noqu Kalou, tauvimate tiko kina na torovi ni rabalavu. Noqu Kalou, kemuni a cakava ena Marika na kena wase 5. Na nona cavuikala o ni vakabauta e dua na marama, e kaya ko koya, au na tara ga na tutu ni nona isulu, au na bula. Turaga, na qiri kei na text e yaco mai na mataka ni siga edaidai. Qo na ikalawa o ni vakabauta. Me ciqoma Turaga na nomuni vada na mataka ni siga edaidai. Ni takoso na ravouvou mai Peceliema. Ni takoso na cakacaka mana. Na nona idavodavo na noqu Kalou. Sa madua beka, sa yalolailai beka. Noqu Kalou, siga levu ni siga edaidai. Ena yaco na bula ena yaca i Jisu. E vakaroti na noqu Kalou. Na idavedave ni dra. Cegu mudu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga levu ni siga nikua. Turaga, keitou nanuma na qiri e yaco tiko mai me baleta e dua na matavuvale, dua na vada Turaga e qiri tiko mai. Tu beka na ka e gadreva Turaga me qiritaka mai. E sega beka Turaga ni yaco rawa mai na ka e gadreva. Ia kemuni ko ni tiko ena vanua sara ga e tiko kina na qiri Turaga. E via laveta nona talevoni me kaya mai. Io kemuni kaya na dina ni nomuni vosa. Kemuni sa kila na nanuma ni lomai keimami ni se yawa tiko. Lord, move right now. Na vanua cava e qiri tiko mai kina nomuni vada? Na dredre cava? Baleta ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni tavali, ni takoso. O, ni vakamavotaka na mavoa. Ni tavoya na wainimata. Ni takoso ena situation cava ena loma ni matavuvale ya, noqu Kalou. Ke dredre tiko na bula vakawati, ke dredre tiko baleta na so na gone e qaravi tiko ena loma ni matavuvale. O, sa nuiqawaqawa beka, sa sega beka na ka me laukana. Dua beka vei rau na veiwatini sa lako. Noqu Kalou, kemuni na takoso, kemuni na takoso, ni tavali, ni cakacaka yaco, ni cakacaka mana, me rau na veilesuvi me yaco tale na vinaka, me vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Ni waraki tiko ga na qiri kei na vo ni text tale tiko vei keda na mataka edaidai, au via vakayaloqaqataki tiko ga vei keda kece sara na sema tiko mai na mataka vinaka edaidai. Tu beka na gagadre ni qiri mai, sega tiko beka na data ni talevoni. Io ni vakarorogo tiko mai. Ke tautauvata na nomuni gagadre vata kei na veika ena wiliki tiko yani, vei ira era gagadre tiko mai na veika me na masulaki. O ira era qiri tiko mai. Ciqoma sara ga na wekaqu ena vakabauta na vanua ga kemuni dabe toka kina. Taura mai na screen, ni sa masulaki yani. Ciqoma, na Kalou oqo ena cakacaka yaco. E tiko i ke vata kei keitou, e tiko tale ga mai keri na vanua ni dui tiko kina, ena veisotavi kina na Kalou. Voleka o koya ena isulu sara ga iko dara tiko ena mataka ni siga vinaka. Tomani vei keda e dua o Joeli na nona kisi ni veilewai, tiko sara mai Ba, talatala qase. Vakakina na bula ni neirau bula vakaveitinani kei na dredre keirau lako curuma tiko. Sega ni dua na yaca e biu tiko mai. Io, ke dua e vakarorogo tiko mai, e lako curumi tiko na dredre vata oqo, vakabauta sara ga ena vanua iko dabe tiko mai kina, ni na cabori na qaqa ni masu oqo, ciqoma ena vakabauta ni na veisotavi na Kalou ena mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu talatala qase. Turaga, au sa masulaka vei kemuni Tamaqu na nona bula ni tamata na mataka ni siga nidai, na bula i Joeli mai Ba na mataka ni siga nikua. Turaga, o kemuni ni kila na kisi ni veilewai Tamaqu na mataka nikua. Dua beka na ka Tamaqu e vakacalakataka na nomuni tamata na mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu kemuni na cakacaka yaco ki na nona bula ni tamata na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Me vaka na nona vakabauta Turaga, biuta mai kina na text na mataka ni siga nidai Turaga. Ni qai cakacaka yaco na noqu Kalou na mataka nikua. Masulaki vei kemuni na bula ni turaga ni lewa, na nodratou bula na dauniveiqaravi, na vale ni veilewai. Vinaka vakalevu Turaga, ko na vakadewa vosa Turaga. Veika kece na vakacurumi me baleti koya, na file baleta na nona kisi Turaga. Sa masulaki vei kemuni Turaga na mataka nikua. Kemuni Tamaqu na iotioti ni vakatulewa. E nomuni na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Baleta ni nomuni tiko na lewa na noqu Kalou na mataka nikua. Turaga, ni qai cakacaka yaco ki na nona bula nomuni tamata na mataka ni siga nidai, na bula i Joeli. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni favor, kemuni na vakatakilai kemuni vei koya ena mataka ni siga nidai Turaga. Cabori vei kemuni Tamaqu na karua ni text na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Na nodra bula na veitinani na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Na veika rau lako curuma tiko na noqu Kalou, sa masulaka vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni na vakatakilai kemuni na mataka nikua Turaga. De dua beka Tamaqu sa lako beka tamadratou. De dua beka Tamaqu lako curumi tiko na dredre vakaveiwatini na mataka nikua na noqu Kalou. Turaga, ni yalovinaka ni qai takoso, ni yalovinaka ni qai vakatakilai kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai. Ni o kemuni Tamaqu se sega ni veisau na mataka nikua Turaga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu na mataka nikua. Ka e dredre vei kemuni na tamata, kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakarautaki, veivakabulai, cakacaka mana. Rokovi, dokai na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Dua na wekada sa tiko na talevoni, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io. Ni sa bula vinaka Ratu, keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Io, ni bula vinaka. Turaga ni talatala. Alo. Ni sa bula vinaka. Io. Au qiri yani qo i Taveuni. Au area qo Masulai, o Simione. Au area qo Masulai. Na yavaqu e malumalumu kece, e macala, e mate ni batabata, yavaqu ruarua. E sigi rawarawa, vata ina ni liga e yacovi au tiko. E ina turaga ni talatala qo Masulai. Vinaka sara vakalevu vaqiri tiko mai Taveuni, ciqoma ena vakabauta na mataka lailai ni ua ni na veisotavi na Kalou ena vanua o vakarorogo tiko mai kina. Ciqoma ena vakabauta nomu qaqa ni masu ena mataka vinaka ni ua. Talatala qase. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na nona bula nomuni tamata o Kilioni, qiri sara tiko mai Taveuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, e vakila tiko na momosi kei na wawale, vakila tiko Turaga na yavana Turaga vaka e malumalumu. Noqu Kalou, kemuni kaya na dina nomuni vosa, kemuni sa dau solia na kaukauwa vei ira sa malumalumu. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni tara na noqu Kalou, na isema, na sui, na ua, na nave, na isema ni sui, na uto ni sui kece. Ena mataka ni siga edaidai, me vakila ko koya na noqu Kalou, na nomuni cakacaka mana, nomuni tavali, nomuni takoso. Me culai koya na qaqa ni masu e rogo tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Ni dabe na vakabauta, me ciqoma ko koya na noqu Kalou. Sega wale ga ni neitou masu, e ciqoma ko koya baleta ni vakabauta ena siga levu ni siga edaidai. Noqu Kalou, ni ko ni na vakayaco ka ka cakacaka mana vei koya. Na mate ni ninini na noqu Kalou. Na cava Turaga e vakavuna tiko na mataka ni siga edaidai. De dua beka nona gacagaca, se so na ka e takoso tiko kina na nona bula. So beka na vosa muri, so beka na vosa minimini, so beka na mata railo, so beka na ka e cavuti vei koya. Na mate e dau veitautauvi, se so na ka e lako tiko ena buto. Au sa masu noqu Kalou, mai drau ni uluna kei na qeteqete ni yavana. Ubiraki koya, vakatakilakilataki koya nomuni dra. Me cagi wavoliti koya na cagi vakacevaruru ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na vanua e dabe tiko kina se davo tiko kina ena siga levu ni siga edaidai, me tavali ko koya na cakacaka mana, o koya na molibota, o koya o Jiova Rafa. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa vakatusa na yaca ni bula me vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Dua na vica na text qo talatala qase, tauvi mate ni yatevuso, yatevuso. O Taniela beka, ka mai vakavuna tiko na nona sega ni cegu vinaka tiko na mataka nikua. Kena ikarua ga, noqu ta e momosi tiko na yagona, kei na noqu na e mosi tiko na yavana i matau. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ga na mataka vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na buli nei Taniela na mataka ni siga nidai Tamaqu, sa masulaka vei kemuni Turaga na mataka nikua Turaga. Mate ni yatevuso na mataka nikua, au sa vakaroti iko ena yaca i Jisu. Lako tani mai na mosi na mataka nikua, na kaukauwa ena yacamuni Jisu na mataka nikua Turaga. Na vanua e vuri tiko mai kina na mosi na mataka nikua na noqu Turaga. Kaciva na nomuni buka waqa Tamaqu, ni vakama laivi Tamaqu na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kute Turaga, e bula kina ko koya na mataka ni siga nidai. Ciqomi na bula, ciqomi na veisereki na noqu Kalou na mataka nikua. Drudrugi laivi na mate na noqu Kalou. Soli na vakacegu. Nona bula nomuni tamata na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu. Cakacaka yaco ki na nona bula Tamaqu mai na buridelana kei na qetiqeti ena yavana. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua. Veisereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou bula Tamaqu na Viti mai Vitamani, vuvale eratou text tiko mai na mataka nikua. Na bula nei Ta e mosi tiko Turaga na mataka ni siga nidai. Na bula nei Na na noqu Kalou na va ni matau. Turaga ni qai cakacaka yaco na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na mosi, au sa vakaroti iko. Biuta na bula oqori, lako tani ena yaca i Jisu na mataka nikua. Turaga vinaka vakalevu nomuni buka waqa, nomuni Yalo Tabu. We ni kemuni kute Turaga, yaco kina vei koya na bula na mataka nikua. By your stripes, Lord, they are healed. Receive taki na bula Tamaqu na kaukauwa ni yacamuni Jisu na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na yacamuni Jisu, na yaca ni bula, yaca ni cakacaka mana, veivakabulai, veisereki. Nona bula, na nodratou vuvale Tamaqu na mataka nikua. Me rokovi, me dokai ka vakacerecerei tiko na yacamuni Jisu. Neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, noqu gone yalewa e kalasi walu tiko ena Holy Trinity. Sega ni dua na yaca e biu tiko mai. Ia, kena ikarua ga noqu contract vakarau expire tiko, kau gadreva meu cakacaka tiko ga. Vica, e rua na gagadre tiko ya, na gagadre ni vuli kei na gagadre ni cakacaka. Taura toka mada ga e rua na text ya, dua tale na wekada sa tiko na talevoni. Ni sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Vakabauta sa vanadaku beka na wekada ya. Ia kerea ni masulaki mada ga e rua na gagadre qo talatala qase ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka Turaga na nona bula na nomuni vada beka se nomuni tamata Turaga. E text tiko mai me baleta na nona gone yalewa kalasi walu tiko na Holy Trinity. Turaga, e gadrevi tiko beka me baleta na vuli, na veitarogi na noqu Kalou, kei na toso cake na fomu tolu na yabaki mai qo. Keimami sa kerea Turaga na vuku, na kaukauwa, na ilumu, nomuni dolava na mata ni katuba, nomuni favour-taki koya, nomuni cakacaka mana vua na gone yalewa oqo Turaga, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga ni vakadeitaki koya ena nona ka ni vuli na noqu Kalou, ni na qai dolava vei koya na mata ni katuba, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni cakacaka yaco, ni cakacaka mana. Nodratou bula vakamatavuvale, vakauasivi na bula ni yalewa, ena mataka ni siga nikua Turaga. Me ciqoma tale ga na koronivuli na yabaki vou, ko ni sa biuta oti Turaga, ni sa vakarautaka oti nona idabedabe ena loma ni kalasi kei na koronivuli Turaga me na curu kina na yabaki mai qo. Sa masulaki tale ga na contract na noqu Kalou mai vua na nomuni tamata. Gadreva Turaga me cakacaka tiko ga. Noqu Kalou e kauta mai vei kemuni na nona leqa. E gadreva mo ni takoso. O, ko ni dau takoso ena gauna donu. E sega ni dua na ka e vakacalaka. Nomuni na yalo kece ga, nomuni na lewa kece ga. E sega ni dua na contract i vuravura oqo me caka mo ni sega ni approve-taka mai lomalagi. The approval, the last approval is from you. Turaga ni qai toso, ni qai cakacaka mana, ni qai favour-taka nomuni tamata. Me vakadinadinataka nona gagadre Turaga ena mataka ni siga edaidai. That miracle will do happen in his life through the contract that he is after. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka ni siga nikua, me vakayacori ga kina na lomamuni. Ia na lomamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua ga na talatala qase, au rogoca tiko na nomuni veimasulaki tiko. Sega ni dau lekaleka na liga i Jiova me dau dodo mai na veivakabulai. Sega ni didivara na daligana me dau rogoca na noda masu. Au kaya tiko na condition ni nona dau toso na liga ni Kalou me veisotavi. E dua na vakabauta tou sa veiwasei tiko mai kina, kena karua oqo na tukuna na ikuri ni tiki ni Vola Tabu ya, na nomudou ivalavala ca ga sa dau tawasei kemudou mai vei au. Emeni. Ke baleta ke dua na wekada e vakarogo tiko mai nikua, e tu na veidredre, veika e vakatatao tiko ni kena saumi tiko na masu. E tukuna tiko na iVola Tabu na mataka vinaka edaidai, na nomudou ivalavala ca sa tawasei kemudou mai vei au. Vakabauta na Kalou oqo ena mataka nikua ni na rawa ni veisotavi. Ke da tuvai keda vakavinaka e mata ni Kalou, tuvai keda vakavinaka vei tamada, vei tinada, vei ira na wekada. E tu beka na ka eda veilecalecavi tu kina. Dua na vanua oqo e dodonu me da dau vakavinakataki, me ra da cavuikalawa mai vua na Kalou ena gadre ni veimasulaki ena mataka ni siga vinaka edaidai, na Kalou oqo ena veisotavi kei na nodaru bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Tomani vei keda na veimasulaki ena mataka nikua, e mosi ni daku kei na mosi ni yava. E dua na marama mai Labasa sara oqo, Merisiana, talatala qase, vakakina na mosi ni ulu, e yacova tiko na noqu ta. Kerea ni masulaki mada ga e rua na ulutaga oqo, Talatala Qase, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na bula ni Meresena mai Labasa ena mataka ni siga edaidai. Meresena, Tamaqu, na vakarorogo tiko beka mai ena mataka nikua na vakabauta. Turaga, ni qai cakacaka yaco na nona bula mai vada ena mataka ni siga edaidai. Kaya na nomuni vosa, kevaka sa sega na vakabauta, dre sara mai keimami vinakati, o koya torova na Kalou me vakabauta ni sa bulu o koya. Sa dau saumi ira era vakasaqarai koya ena mataka nikua. Turaga, na marama oqo e vakasaqara sara tiko mai, Tamaqu, vakasaqara tiko na bula. Mosi e lako curuma tiko, Tamaqu, ena mataka ni dakuna kei na yavana ena mataka nikua. Turaga, au sa ciqoma ena mataka ni siga edaidai nomuni cakacaka yaco ena mataka nikua, Turaga. Drugi laivi na mosi, drugi laivi, Tamaqu, na mate, vodo tiko na bula mai vada. Kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na karua ni text ena mataka nikua, na noqu Turaga. Ni qai cakacaka yaco, na noqu Kalou, ena mataka nikua, Turaga, ni vakayaco ka na gagadre ni mate ni yalo, Tamaqu, kemuni ko ni kila ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na mosi ni ulu, Tamaqu, au sa vakarota ena mataka nikua. Lako tani, biuta na bula ena yaca i Jisu ena mataka nikua, Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni na veisereki, cakacaka mana ena mataka nikua. Beni kemuni kuita, Turaga, sa yaco kina na bula ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, ciqomi na sau ni masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Rua na text tiko oqo, Talatala Qase. Vuli ni na luvequ, e kalasi walu tiko, dua tale na gagadre ya, yabaki dredre tiko na yabaki oqo, yabaki ni veitarogi, ka kalasi walu. Kena ikarua na mosi ni daku, e tauvi neitou na tiko. Kerea ni masulaki mada ga na rua na ulutaga ena mataka vinaka nikua. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na rua na ulutaga ena mataka ni siga edaidai, na ka me baleta na vuli, na itubutubu cava beka na noqu Kalou e text tiko mai na mataka ni siga nikua. De so tale beka na itubutubu era vakadirorogo tiko mai, era sarasara tiko mai na mataka edaidai. Yasa i Viti cava na noqu Kalou, era tuvatuvaka tiko me baleti ira na luvedra, ni ra vakarau curuma yani, Turaga, na iotioti ni vica na macawa sa tiko oqo e matai keimami, nodra nuiqawaqawa tiko beka me baleta na vuli ni yabaki mai oqo na noqu Kalou. Kemuni ko ni dau tavale na kena gauna donu. Kemuni na sala ni sega na sala. Kemuni na katuba ni sega na katuba. Kemuni na takoso na noqu Kalou ki na matavuvale oqo ena mataka ni siga edaidai. Ni tavali, Turaga, ni cakacaka mana, ni veivakarautaki ki na ka ni vuli. Tu beka eso na ka e malumalumu tiko kina na gone oqo, sa kerea, Turaga, nomuni veivuke na nona ka ni vuli na noqu Kalou, na veilesoni kece sara. Ni qai sereka vei koya na vuku vakaSolomoni ena mataka ni siga edaidai. Me dei na mata ni yaloda, na mata ni yalona, me dei, me kaukauwa, me qaqa, ni ko ni na doladolava na katuba ki vei koya ena mataka ni siga edaidai. Na ikarua ni text, Turaga, yaco tiko mai na mataka ni siga nikua. So beka na ka, Turaga, e curumi tiko me baleta na matavuvale, me baleta, Turaga, na nona bula, Turaga, na mosi ni daku beka vua na marama oqo. Sa masu, Turaga, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Oi kemuni ko ni tara na daku pusi ena siga ya. O na noqu Kalou, qai lesu na siga ya. Na vakala iroro sa oti vakadua. E cakacakataki koya na suitu. E cakacakataki koya na nave. Ena vaka kina na mataka ni siga edaidai. Au sa masu ka kaciva nomuni buka waqa. Waicala ko iko mosi ni daku. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sereki na bula. Ena kaukauwa ni yacamuni. Vakarokorokotaki kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Talatala Qase, o Nacanieli, e tauvi tuba ni dra, lomaloma ca tiko, lualua tale tiko mai ga na mataka ni siga vinaka edaidai. Kena ikarua ga na neitou vuvale, kerea ni cabori vua na Kalou. Dua na gagadre gole tiko mai ya. E dua tale ga na wekada sa tiko na talevoni, ni sa bula vinaka. Alo. Ni sa bula vinaka, nau. Emeni, praise the Lord. Talatala Qase. Emeni. Ke sa meu kerekere me masulaki. Eda via au tu na vu. Dau via sara tu ga na cegu vosa. Na mosi ni daku. Dau va me dau sa dau bibi tu ga na gugu. Au kerekere saka, Talatala Qase, meu masulaki. Haleluya. Emeni. Ciqoma na vakabauta, nau, ena mataka ni siga vinaka edaidai, ni na rawa vei iko na bula. Tukuna o Jisu, au sa lako mai me rawa na bula. Ena rawa vakalevu sara ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ena level ni nomu vakabauta iko dabe kina ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Talatala Qase. Turaga, vinaka vakalevu na nona bula mai vada na mataka ni siga nidai, Tamaqu, na qiri ni vakabauta e qiri tiko mai kina na mataka ni siga nidai. Kemuni ni kila na mosi e lako curuma tiko mai vada na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Me vaka sara ga na dela ni nona vakabauta, Tamaqu, kemuni na cakacaka yaco kina, Tamaqu, na mataka nikua. Na mosi lako curuma tiko mai vada, kemuni ni kila, Tamaqu, na mataka nikua, Turaga. Turaga, au sa cavuraka laivi na mosi, o iko mosi, vakarorogo na mataka nikua na noqu Kalou. Turaga, au sa vakarota na mataka nikua, biuta na bula qori, lako tani na Jisu. Ena mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Tamaqu, mai na buru delana kei na qeteqete ni yavana. Ena mataka nikua, Turaga, lako curumi na sui, na dra, na viciko, na lewe. Biuta na bula, lako tani ena yaca i Jisu na mataka nikua Turaga. Ciqomi na bula, ciqomi na veisereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nikua na noqu Turaga. Vinaka vakalevu, dua beka na ka e butuka, dua beka na vosa e vosataki me baleti koya Tamaqu, dua beka na ka e sotava. Ena mataka nikua Turaga, au sa talaraka laivi, vakatawayagataki laivi ena yacamuni Jisu na mataka nikua. Qai sarauni koya, viribati koya. Ena mataka ni siga nikua na noqu Turaga, me rokovi na yacamuni. Vinaka vakalevu na buli Nacenieli Tamaqu na text na mataka ni siga nidai. Turaga na veika lako curuma tiko Tamaqu, na mosi ni kete, na lualua. O, haleluya. Turaga au sa command-taka na mosi na mataka nikua. Biuta na nona bula, lako tani ena yaca i Jisu na mataka nikua. Weni kemuni kauta Turaga, e bula kina ko koya na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni tucake tale mai na mate na mataka nikua Turaga. Au kaciva na bula ya Tamaqu na mataka nikua, veisereki na nona bula. Mai na buredelana kei na qeteqete ni yavana. Me rokovi na yacamuni Jisu na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Vinaka vakalevu na karua ni text Tamaqu na mataka nikua Turaga, au sa levu vei kemuni. Turaga ni qai vakayaco ka, ni qai veisotavi na mataka nikua na noqu Turaga. Na gagadre ni vakabauta Turaga, ni via bula Turaga na mataka ni siga nikua na noqu Turaga. Turaga kemuni na cakacaka yaco na mataka nikua, na veivakabulai. Baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Jiova Rafa, nomuni cakacaka mana, veivakabulai. Rokovi na yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, na mataka vinaka nikua, vakuri ga mada ga dua tale na gagadre tiko mai qo, o Clayton, e vaqara cakacaka tiko. Kena ikarua ga o Marica, me masulaki na nona vuvale, na dredre ni bula vakailavo kei na bula vakaivakatini. Rawa ni masulaki mada ga e rua ya ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, au sa masulaka na bula nei Marica, na gagadre Turaga ni bula vakailavo kei na bula vakawati, na noqu Kalou, nodrau bula vakaveiwatini. Mataka ni siga edaidai na noqu Kalou, kemuni tauyavutaka na vuvale. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Mataka ni siga edaidai. Tu beka Turaga eso na nuiqawaqawa, so beka na gauna ni veilecalecavi, so beka na gauna ni veivakanadakui, so beka na gauna Turaga sega ni donu eso na ka, baleta beka na bula vakailavo, baleta beka na cakacaka. Ia au sa masu vei kemuni Turaga, e sega ni wali ni leqa na ilavo, e sega ni wali ni leqa Turaga na cakacaka. Au sa masu vei kemuni ni ko ni na tavali ena mataka ni siga edaidai, baleta na kaya na dina ni nomuni vosa, na vakacegu ni Kalou e uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Kemuni na qai vakadrodroya ki na loma ni matavuvale nei Marica ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai tavali, ni qai takoso, me rau veilomani vakaveiwatini. Au sa kaciva na kovate me tawa, au sa kaciva na kato ni waliliwa, au sa kaciva na cakacaka, au sa kaciva tale ga na bank account nodrau bausi, na veisasaga eso rau ventures kina na mataka ni siga edaidai. Ni qai takoso na noqu Kalou, ni qai veisotavi ena mataka ni siga nikua ki na bula nei Marica kei na nona matavuvale. Sega ni guilecava na bula nei Clayton, vaqara cakacaka tiko ena mataka ni siga edaidai. Turaga noqu Kalou, e kaya na dina ni nomuni vosa ena Luke 1:37, ni sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ko ni na cakacaka mana ni na bula nei Clayton ena mataka ni siga nikua. Clayton will believe and receive the work that is after. In the name of Jesus, you will receive it in Jesus' mighty name. Lord, we call for the work that is after. In Jesus' mighty name. Me receive taka, receive it in Jesus' mighty name this wonderful morning. This is our prayer. In Jesus' name we pray, we agree and say, amen. Amen and amen. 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 Mai toboki keda koso tiko na gauna ena yawa vinaka ni masu qo. Vakavinavinakataki tiko na Kalou, na nona Kalou dau rogo masu, Kalou dau cakacaka mana. He is a miracle working God. Wherever you are listening from, even for non-believers, you are tuning in live this wonderful morning. If your testimonies, if the problems that you go through, your hardships, is similar to someone calling in today and similar to someone texting today, believe that the Lord Jesus Christ can meet your desires, can heal your sickness, can restore your family, can fulfill the financial difficulties that you are facing right now. Believe that God can reach out and reach up to you wherever you're listening from this wonderful morning. Vakavinavinakataki vakalevu na noda sema tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Mai toboki keda koso tiko na gauna. Au kila levu sara tiko na gagadre ni veimasulaki, na vaqarai na bula, na kena vakaduavatataki na matavuvale. Levu na veigagadre eso, vaqara cakacaka. Na wekaqu, iko vakarorogo tiko mai na mataka nikua, sega ni rawa beka ni o a qiri rawa mai. Ia kevaka e tautauvata na gagadre tiko kina vata kei ira era sa sema mai na mataka vinaka edaidai, vakabauta na Kalou oqo ena cakacaka mana. O koya e kila na gagadre vata kei na veika kece sara da vakanananu kina na veisiga. Iko vakabauta, cavuikalawa mai vua na Turaga, ena veisotavi na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au nanuma na talanoa ni tamata lokiloki, na gauna e sotavi kina na nona bula. Vaka-90 na yabaki na nona sotavi na nona bula, yaco koso tu ga e mata ni valenilotu mai lagilagi. Na gauna sa vakabulai kina, qai muri Joni kei Pita ena loma ni valenilotu, na vanua e dodonu me a dau curu kina. Qai vakaoti, era qai sarava na tamata na cakacaka mana ni Turaga Iko tiko na mataka nikua ni o sa vakabulai. Kakua tale ni rai lesu i muri na wekaqu. Cavuikalawa. Toso yani vua na Kalou. Vakaitavitaki kedaru ena cakacaka ni Turaga. Me vaka daru sa kacivi kina na mataka nikua, na Kalou oqo ena veivakataucokotaki. Tukuna na vosa, au sa lako mai me rawa na bula, sega ni rawa vakavo, ena rawa taucoko sara. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Cuva sobu vata kei au na masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na Kalou na isau ni masu keimami sa ciqoma na vakabauta, na vakavinavinaka ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na veisotavi na veimatavuvale yadudua. O ira na tauvimate era na vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O ira sotava tu na gagadre ni cakacaka, na gagadre era sotava na veika me ra vakacegui kina, eso era lako curuma na veilewai. Turaga, kemuni na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa. Kemuni e nomuni na mudumudu ni lewa ni ka kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou sa ciqomi na isau ni masu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ena vakavinavinaka. Kei na vakadinadinataka tiko na Kalou na nomuni kaukauwa ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei ira sara na, vei kece sara na wekai keimami era sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka edaidai. Oqo na neimami masu. Sega ni guilecavi me na dau lesu vei kemuni na lagilagi na cecere. Dokai na rokovi me nomuni tiko ga. Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Turaga, vakavinavinakataki tale ga na director ni Mai TV, Mr Stanley Simpson, vaka kina na CEO, Mrs Rachel Vulaono, kei na General Superintendent ni New Methodist Christian Fellowship, ni mai cava tiko vei keda na aua ni masu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Naba ni talevoni sa tiko yani qori na screen. Ke na sega beka ni curu rawa mai na nomuni qiri se ni yaco rawa mai na mataka nikua, sa tiko na throne room mai na 7 ina 5 na kaloko, landline 3317198, 3317199, Vodafone 9274877, Digicel 7243909. Ni mai cava tiko vei keda na aua ni masu ena mataka vinaka edaidai, sa tu na vakanuinui vinaka na vu ni itavi, sa tu ena vo ni siga nikua. Blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.